Усағыма рәхим итегез. Тауышландырылған виртуаль китап күргәҙмәһе. Ул килмешәк булып тыуманы. Уҙғынсы булып уҙманы. Ул кеше. Мостай Кәрим үҙенең тәғәйенләнешен шулай билдәләй. Мин түгелмен ерҙең ҡунағы. Уның улы, кеше туғаны. Бит ватанһыҙ була ҡолдар ғына, ә мин хужа. Һыйыныр ер тапмай донъяла, мин уҙғынсы булып уҙмамын. Ғәҙеллектең тотоп бизмәнен хаҡлыҡ эҙләп илдәр еҙмәнем. Хаҡлыҡ тимен тыуған еремде һәм еремдең һәр бер биҙәген. Башҡортостандың халыҡ шағиры Назар Нәжмиҙең фекеренсә, Мостай Кәрим башҡорт шиғриәтенә ул үҙенә генә тәғәйен Мостай урынын алды. Ә Мостайса тигән фекер ул тәрән аҡыл менән эске бәхет фиғелдең ҡушымтаһы күҙлегенән яҡты донъяға бағыу, шиғриәттә аҡыл менән таланттың юғары бейеклектәргә артылыуы. Башҡортостан Республикаһының һуҡырҙар өсөн махсус китапханаһы һеҙҙең иғтибарға Мостай Кәримдең тыуыуының 95 йыллығына арналған «Усағыма рәхим итегеҙ» исемле китап күргәҙмәһенә саҡыра. Күргәҙмә 4 бүлектән тора. Туған йылым 19-ҙан уңдым, Башҡортостан, һин иманым минең, ҡәҙерлем. Был бүлек яҙыусының тормош юлына бәйле энциклопедик һәм әҙәби белешмәләрҙән тора. Тыуыр балам, йырланыр йыр өсөн һәм туған ер өсөн мин фронтҡа китәм, иптәштәр. Үҙ иленең тоғро улы Мостай Кәримдең шағир һәм оло шәхес булараҡ формалашыуында Бөйөк Ватан һуғышы ҙур роль уйнаны. 3-нче бүлек. Моң тынмаһа, ҡәләм һәләк булмаҫ. Бында махсуслаштырылған китапхананың фондтарынан Мостай Кәримдең китаптары төрлө мәғлүмәт формаларында бирелгән. 4-нче бүлек. Туп түңәрәк ер ҡалдырам һеҙгә, сатнамаған ҡояш ҡалдырам. Мин киткәндә берәй быуатҡа бүленеп ҡалһа ине йырҙарым. Был бүлеккә халыҡ яҙыусыһының ижадын мәңгеләштереү хаҡында материалдар һәм уның вафатынан һуң нәшер ителгән баҫмалар тупланған. Күргәҙмәнең беренсе өлөшө тыуған йылым 19-ҙан уңдым, Башҡортостан, һин иманым минең, ҡәҙерлем тип аталған беренсе бүлеген Башҡорт энциклопедияһының 3-нче томы аса. Бында Мостай Кәримдең тормошо һәм ижады хаҡында ҡыҫҡаса мәғлүмәт бирелә. Белешмәнең авторы Ғайса Хөсәйенов яҙыусының бөтә маҡтаулы исемдәре һәм дәүләт наградаларын һанап китә. Социалистик хеҙмәт геройы, РСФСР-ҙың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре, БССР-ҙың халыҡ шағиры, Башҡортостандың Фәндәр академияһының почетлы академигы, Бөйөк Ватан һуғышы ветераны, Ленин премияһы, РСФСР-ҙың Константин Станиславский исемендәге, БССР-ҙың Салауат Юлаев исемендәге республика премиялары лауреаты, Ленин, Хеҙмәт ҡыҙыл байраҡ, Халыҡтар дуҫлығы, почет билдәһе, 1-нсе һәм 2-нсе дәрәжә Ватан һуғышы, Ҡыҙыл йондоҙ, 3-нсе дәрәжә Ватан алдында хеҙмәттәре өсөн ордендары һәм биҙалдары менән бүләкләнгән. Башҡорт яҙыусылары библиографик белешмәһендә Мостай Кәрим хаҡында биографик белешмә, уның төп баҫмалары хаҡында мәғлүмәт һәм ҡыҫҡаса ижади баһалама бирелә. Баҫма киң даирә уҡыусыларға тәғәйенләнгән рус һәм инглиз телдәрендә бирелгән. Ғайса Хөсәйеновтың Мостай Кәрим, шәхес, шағир, драматург, прозаик китабы Башҡортостан китап нәшриәтендә 1994 йылда нәшер ителгән. Был Мостай Кәримдең тормошо һәм ижады хаҡында, уның ижадының 3 тармағы, шиғриәте, драматургияһы, прозаһы хаҡында тәүге тулы мәғлүмәтле баҫма. Китап башҡорт телен белгән киң даирә уҡыусыларына тәғәйенләнгән. Беҙҙең күргәҙмәләге тағы ла бер баҫма, ул педагогия фәндәре докторы Ильяс Вәлеевтең Мостай Кәрим, яугир, шағир, гражданин китабы 2004 йылда Мәскәү ҡалаһында сыҡҡан. Инеш һүҙҙә Мостай Кәрим башҡорт әҙәбиәтенең үҫешен иң көслө сағылдырған һәм милли художество ҡаҙаныштары кимәлен билдәләгән иң юғары, иң сағыу һүҙ сәнғәте уның хаҡында әйтелә.
Ильяс Вәлиев Мостай Кәрим ижадын төпле өйрәнүсе галимдарның береһе, бернисә монография авторы. Был монография Мостай Кәрим ижадын өйрәнүдә иң төпле фундаменталь тикшеренү. Күргәзмәлә шулай ук Вәлиевтың 2003 елда китап нәшриятында басылган Мостай Кәрим педагогикаһы китабы ла бар. Был китапта Мостай Кәрим бөек шагыйрь, язучы, публицист, прозаик кына түгел, шул ук вакытта бынамы дигән укытучы, педагог та булып күрһәтелә. Был хезмәт белем бирү өлкәһендә эшләгән һәр кемгә файдалы һәм кәрәкле буласак. Салават Юлаев исемендәге премия лауреаттары йыйынтыгы китап нәшриятында 1999 елда басылган. Бұл китап укучыларды Салават Юлаев исемендәге премия лауреаттары, язучыларның, композиторларның, рассамларның, артистларның, галимдардың биографиялары һәм ижады менән таныштыра. Мостай Кәрим бұл югары исемгә 1967 елда һайланма әсәрҙәр беренче том китабы өсөн лайык булды. Башкортстанның халык шагыйрының 80 яшенә багышланган Мостай Кәрим тормышы һәм ижады фотоальбом башкорт һәм рус телләрендә 2000 елда китап нәшриятында сыккан. Был юбилей фотоальбомында Мостай Кәримнең шәхси архивы материалдары ла кулланылган. Созидатели исемле белешмә 2000 елда Полиграф комбинат нәшриятында басылган һәм мәктәп укучыларына тәгаенләнгән. Бұл китапта башкорт халкының мәдәниятен үстерүгә зур өлеш индергән кешеләр хакында бәян ителә. Мостай Кәримгә арналган бүлек Наталья Ильина тарафынан әзерләнгән. Безнең күргәзмәнең «Тыуыр балам, йырланыр ер өсөн һәм туган ер өсөн мин фронтка китәм иптәштәр» дип аталган икенче өлеше халык шагыйрының Ярлыкау, Мәскәү известия нәшриятында басылган китабы менән асыла. Бұл китапка Ярлыкау һәм авыл адвокаттары әсәрҙәре тупланган. Ярлыкау һугыш хакындагы повесть, яшь яугир Любомир Зухтың аяныслы яҙмышы, уның испан кызы Мария Терезаға мөхәббәте һәм фажиғаһы хакында. Фронт һыҙығына яҡын ерҙә ярты тәүлек эсендә барған ваҡиға. Бұл повесть шулай уҡ башҡорт телендә яңғыратылған форматта, башҡорт телендә 2 кассетала бирелгән. Яңғырау ваҡыты 7 сәғәт 30 минут. Бұл китап туйына яҙыусы үҙе лә саҡырылғайны. Ул кассетаның футлярында Мостай Кәрим 23 ноябрь 1981 йыл тигән автографты ла ҡалдырған. Бұл повесть 2005 йылда мульти-тел вариантында SD дискта оцифровать ителгән. 2 томлы һайланма әсәрҙәренең башҡорт телендәге беренсе томында һәм рус телендә 1969 йылда Башҡортостан китап нәшриятында сыҡҡан китаптарҙа шағирҙың Бөйөк Ватан һуғышы хаҡындағы шиғырҙары тупланган. Һуғыштың баштарынан алып аҙаҡтарына тиклем тейерлек фронттар кискән, яу юлдарын үткән яугир шағир, хәрби журналист күпте күрҙе, күпте кисерҙе. Шулар күңел моңо булып шиғыр юлдарына төштө. Фронтҡа китер алдынан яҙылған «Мин фронтҡа китәм, иптәштәр» тигән шиғыры иңгәш инен һалған совет кешеләренең ил алдындағы поэтик анты булып яңғыраны. Атасаҡ таң, киләсәк яҙ өсөн, яҙын япраҡланыр гөл өсөн, тыуыр балам, йырланыр ер өсөн һәм туған ер өсөн, мин фронтҡа китәм, иптәштәр. Мостай Кәримнең Мәскәүҙә 1985 йылда нәшер ителгән «Ватан, икмәк, мөхәббәт» исемле бәләкәй йыйынтыҡҡа Бөйөк Ватан һуғышы, туған ил, мөхәббәт, намыҫ, бурыс, шулай уҡ халыҡтар дуҫлығы, туғанлыҡ хаҡында шиғырҙар һәм поэмалар ингән. Күргәҙмәнең 3-нче өлөшө «Моң тонмаһа, ғаләм һәләк булмаҫ». Мостай Кәримнең Мәскәү ҡалаһында «Современник» нәшриәтендә 1989 йылда басылған «Ауыл адвокаттары» китабы менән асыла. Китапҡа философик мәғәнәле, оста лирик телле, тәрән образлы повестар тупланган. Туған тәбиғәт, кешеләр, уларҙың яҙмышы, әҙәп, әхлаҡ, төп геройҙарҙың эске донъяһы сағыла был әҫәрҙәрҙә.
Авыл адвокаттарында авыл тормышы, крестьян көнкүреше, әлеге әдәп-әхлак мәсьәләләре, жанр, урын, вакыт берлеге хас. Хәл-вакыйгалар автордың туган авылында 30-нчы елларда бара. Көндәлек тормыштың сетереклерәк, сәйрерәк, мәрәкәрәк яктарына туктала автор. 3 төрле характер, 3 кеше гомере сагыла бunda. Бұл китаптың аудио варианты 1989 елда Мәскәү қаласында тауышландырылған һәм 2 кассетала бирелгән. Яңгырау вакыты 7 сагать 40 минут. Балаларга һәм үсмерләргә тәгаенләнгән Безнең өйдең яме автобиографик повесть озын-озак баласак әсәрләрендә Мустай Кәрим изгелек, акыл, гаделлек хакында һөйләй. Озын-озак баласак китабында яшьтәшләренә, авылдашларына арналган айрым-айрым бүлектәр бер язмышты, характерды, хикмәтләбрәк хикәяләгән, үз рухи тормышына шауқым булган шәхес итеп шәрехләнгән хикәяттәргә әверелә. Күргәзмәлә бұл китаптар төрле форматта бирелгән. Башкорт телендә яйпәк басма шрифтында Безнең өйдең яме, Өфе, китап 2003 ел һәм озын-озак баласак Москва художественная литература 1987 ел. Брайль системаһында бұл әсәрләр Безнең өйдең яме 2 китапта һәм озын-озак баласак рус телендә 3 китапта, башкорт телендә 4 китапта бирелгән. Балаларга тәгаенләнгән Безнең өйдең яме повесе 2014 елда тавышландырылган, яңгырау дәвамы 2 сагатта 30 минут. 2 томлы һайланма әсәрләрнең башкорт телендә һәм рус телендә нәшр ителгән беренче томына хәрби темага арналган шигырьләрдән башка автобиография битләре 1938-1968 елларда язылган шигырьләр, поэмалар һәм әкиятләр индерелгән. Икенче томга кыз урлау, йырланмаган йыр, ай тотылган төндә пьесалары һәм мәкаләләр тупланган. Вакыт Канатлы ат йыйынтыгы 1938 елдан 1962 елга тиклем иҗат ителгән шигырьләрдән, поэмалардан, әкиятләрдән, трагедиялардан тора. Йыйынтык Хукырдар китапханасы тарафынан 1996 елда тавышландырылып 2 кассетала бирелгән. Яңгырау дәвамы 7 сагать. Башкортстан китап нәшрияты тарафынан 2012 елда нәшр ителгән балалар әдәбияты антологияһында төзүче һәм туплаучы Фәрзәнә Губайдуллина Мустай Кәрим хакында кыскача биографик белешмә һәм уның иң билдәле танылу тапкан шигырьләре Мин россиянин, Кайын япрагы хакында Дим буенда һәм башка шигырьләре ингән. Бұл китап Брайль системаһы буенча укырларның махсуслаштырылган китапханасы тарафынан 2013 елда сыккан һәм башкорт телендә 3 китапта бирелгән. Күргәзмәлә Мустай Кәримнең берничә фәлсәфәви һәм лирик шигырьләре йыйынтыклары ла бар. Гадам Баслет 1975 ел Мәскәүдә нәшр ителгән. Мөхәббәттең 4 мизгеле Өфе 1980 ел. Башкорт телендә шигырьләр һәм поэмалар Өфе 1985 ел. Озын юл Өфе 2004 ел. Аяктарым юлда, күңелем йырда, ердә мин бер шундай юламан, көндез мин кояшка, ә төннәрен йондызларга карап юл алам. Притча о 3 братьях китабына әдәбият тураһында очерктар, күзәтүләр, үзенең замандашларының иҗады хакында уйланулар ингән. Бұл китап 2 басмалы. Мәскәү 1978 ел һәм Мәскәү 1988 елда нәшр ителгән китаптарда бирелгән. Борынгы башкорт кинаялы хикәяһендә 3 агалы кустылы йырсы, яугир һәм игенче хакында бәян ителә. Ошы 3 һөнәрнең барыһы менән дә оста эш итә белергә тиеш һәр ысын язучы дип исәпләй Мустай Кәрим. 1988 елгы басманың тышлыгына язучының Хукырдар әмгыятының китапханаһы укучыларына иң изге теләктәр менән 23 ноябрь 2001 дип язылган автографы ла бар. Айгөл иле пьесалар йыйынтыгы башкорт телендә 1979 елда басылган. Йыйынтыкка Мустай Кәримнең Яңгыз кайын,
кыз урлау, Салават, Ташлама утты Прометей, Ай тотылган төндә әсәрләре тупланган. Был пьесалар барыһы ла Башкортстан һәм Рәсәй театрҙарында сәхнәләштерелеп ҡуйылғандар. Тупрағымдан уңдым Башҡортостан, һин иманым минең, ҡәҙерлем, күк сымылдыҡ торған сәңгелдәгем, һиндә булһын йылы ҡәберем. Был юлдар Өфөлә 2004 йылда нәшер ителгән «Пожелание добра» китабынан. Был йыйынтыҡҡа Мостай Кәрим тарафынан әйтелгән кинаялы хикәйәләр, афоризмдар, фекерҙәр тупланған. Йыйынтыҡты туплаусы Айдар Хөсәйенов. Яҙмышымдың һәр бер боролошонда, ауыр мәлдәрҙә, Мостай Кәрим китаптарында мин үҙемә зауыҡлы фекер, яғымлы һүҙ, төплө кәңәш таптым. Һәм улар миңә ауырлыҡтарҙы еңеп сығырға ярҙам итте, күңел тыныслығы бирҙе. Ауырлыҡтар килгәндә бына тағы ла ҡабат ауыр тормош һорауҙарына яуап табыр өсөн уларға мөрәжәғәт итәм, тип яҙа Айдар Хөсәйенов. Туп түңәрәк ер ҡалдырам һеҙгә, сатнамаған ҡояш ҡалдырам. Мин киткәндә берәй быуатҡа бүленеп ҡалһа ине йырҙарым. Был бүлеккә халыҡ яҙыусыһының ижадын мәңгеләштереү хаҡында материалдар һәм уның вафатынан һуң нәшер ителгән баҫмалар тупланған. Һеҙҙең иғтибарығыҙҙы ғүмер миҙгелдәре китабына йүнәлтәбеҙ. Был китап русса китап нәшриәтендә 2004 йылда нәшер ителгән һәм башҡорт телендә китап 2002 йылда бирелгән. Унда шағир үҙенең ғүмер юлында тап булған һәм уның ижадына ҡағылышы булған кешеләр хаҡында хәтерләй. Дуҫтарым күп дошманымдан, ҡарғыштарҙан рәхмәте. Инеш нәшриәтендә 2007 йылда сыҡҡан «Мин россиянин» китабына Мостай Кәримдең һәм уның туғандаш республикаларҙа йәшәгән дуҫтары Рәсүл Ғамзатовтың, Давид Күгелдиновтың, Ҡайсын Күлиевтың шиғырҙары тупланған. Был йыйынтыҡ Башҡортостандың Рәсәй дәүләтенә үҙ теләге менән ҡушылыуының 450 йыллығына бағышланған. Йыйынтыҡты нәшер итеү Мостай Кәримдең ҡыҙы һәм улы теләге буйынса эшләнде. Күргәҙмәлә шулай уҡ Мостай Кәримдең «Алтын мираҫы» серияһынан Башҡортостан телерадио компанияһы 2005 йылда сығарған «Үткәндәргә Салауат» видеофильмдар шиғри альманахы ҡуйылған. Проект авторы Шәүрә Ғилманова. Был бүлектә шулай уҡ Медиа ТВ компанияһы тарафынан эшләнгән Мостай Кәрим һүҙҙәренә йырҙар исемле башҡорт телендәге аудиодиск бар. Был тупланмаға Фәриҙә Ҡудашева, Мәғәфүр Хисмәтуллин, Әлфиә Юлсурина, Зәки Мәхмүтов тарафынан башҡарылған 21 йыр ингән. Яҙыусы баҡыйлыҡҡа күскәс, тәүгеләрҙән булып нәшер ителгән лирик йыйынтыҡ «Покатилось сердце мое» 2011 йылда нәшер ителде. Был китапҡа мөхәббәт һәм заман хаҡындағы шиғырҙар инде. Ваҡ мәшәҡәт, ығы-зығы тамам, бар эшемдең сыҡтым осона. Шуға күрә бөгөн таңдан алып, күкрәгемдән ҡоштар осорам. Мостай Кәрим исеме беҙҙең республикабыҙҙа мәңгеләштерелгән. Уның исеме Милли йәштәр театрына бирелгән. 158 һанлы башҡорт гимназияһы йөрөтә. Өфө һәм Сибай ҡалалары, Шишмә ҡасабаһы, Келәш ауылы урамдары уның исеме менән аталған. Башҡорт дәүләт университетында уның исемендәге стипендия булдырылған. 2013 йылда халыҡ шағирына һәйкәл асылды. Мостай Кәрим иле көслө рухлы, сафтарҙан саф күңелле, ғәҙеллек һәм миһырбанлыҡ, хөрмәт һәм мөхәббәткә нигеҙләнгән донъя булып кәүҙәләнә. Мостай Кәрим милләтебеҙ ғорурлығы, ысын мәғәнәһендә һүҙ күрке һәм рух ирке йырсыһы, иман һәм именлек һаҡсыһы. Уның ижады һәр кемде үҙенең мөғжизәле донъяһына хуш ҡуллап ҡабул итә.